מיט אפאר חדשים צוריק איז דא געווען די קלאטשע מהירא, א יא? אזא רחמנות אויף איר, זי האט געליטן אונטער די הענט פון הער דיזענגאף. אבער איך? איך האב אויך נישט געלעקט קיין האניג אין ארץ ישראל, בכלל נישט. באריס שאץ, איר קענט אים מסתמא פון דער בצלאל קונסט-שול, האט מיך אנטדעקט אין ווין, און ער האט מיך געשלעפט מיט דער באן אזש ביז יפו. פון דארטן זענען מיר ווייטער געפארן קיין ירושלים. אה, ס'איז געווען א קאלטער ווינטער טאג. עס האט גענומען גיין א רעגן, א שלאקס רעגן, א מבול. איך בין דאך מאנטעפיורי'ס א קאטש. מיט מיר פלעגט מען נישט שפאצירן ביי רעגן, חלילה. מיט מיר פלעגט מען שפאצירן נאר ווען די זון האט געשיינט. נו, איך האב געקלערט אז מ'עט מיך ארייננעמען אין א מוזיי ווי ס'פאסט פאר א לעידי, איך זאל דארטן שטיין מיט אלע אוצרות פון דעם פאלק. א קלייניגקייט, מאנטעפיורי'ס א קאטש? וואס? ווען? אין א הויף האט מען מיך איבערגעלאזט אין דער קעלט און אין דעם שניי. געוויס, איך בין געווען זיכער עס וועט זיין נאר אויף א קורצער צייט, מען מוז צוגרייטן דעם ארט פאר מיר אין דעם מוזיי, און פלוצלינג האט טאקע א יונגערמאנטשיק א חלוץ מיך געשלעפט. אה, א שיינעם גוף האט ער געהאט, א מוסקולירטן, זעקס-פעק, קוביות, אפגעברענטע ארעמס, אוי. איך האב פארלוירן דעם זין. וואוהין, פרעגט איר, האט ער מיך דאס געשלעפט? סתם צו שטיין אונטער א פייגן בוים. כלומר'שט האט עס געדארפט העלפן קעגן דעם רעגן. ער האט בגוואלד געעפנט די טיר מיינע און אריין, און איך האב דערשפירט אים אין זיך און געציטערט, און אין אפאר מינוט איז ער שוין אנטשלאפן געווארן. ער האט נישט געהאט קיין צימער פאר זיך, איז ער געבליבן אין מיר די גאנצע נאכט. טאג אויס, טאג איין, און טאג איין, און טאג אויס, און. גארנישט. איך בין אזוי ווייטער געשטאנען אין הויף, און איר ווייסט דאך אז אפילו א שיינקייט ווי איך בין קען ליידן פון דעם וועטער. מיין דאך איז געווארן פול מיט שפארעס, מיינע הילצערנע אברים האבן געשימלט, די רעדער שמוציג מיט בלאטע, דער פארב שוין זיך געשיילט, די שכנים מיינע האבן פון צייט צו צייט אריינגעשטופט אין מיר שמאנצעס, שמאטעס און אלטע זאכן פון וועלכע זיי האבן געוואלט פטור ווערן. די יארן זענען פארביי. איין פרילינג דערפיל איך אין זיך א יונג ביימל וואס הייבט אן צו וואקסן, א שיינס, א הויכס, א יונגס, א רחמנות אויפן בוים, ער איז שוין געווען גרויס און זיך נישט געקענט ארויסרייסן פון מיר, זיינע גרויסע בלעטער איבער מיר ווי א שירעם. אפילו פייגן האט ער געגעבן. איך בין אזוי געשטאנען און גע'חלומ'ט. איך בין שוין געווען זייער אלט און געוואלט שטארבן. נאר ווי קען איך דאס שטארבן אז אין מיר זיצט א בוים און וואקסט? און דער בוים, ער האט דאך אויך שוין געוואלט וואקסן ערגעץ אנדערש, לאו דווקא אין אן אלטער קאטש ווי איך. עס זענען אריבער איבער אונז די מלחמות, ס'איז געווארן א אידישע מלוכה און פלוצלינג האט ווער זיך דערמאנט אז ערגעץ אין א הויף איז געבליבן שטיין מאנטעפיורי'ס א קאוטש. שלום עליכם! עס איז געווען א טאג אין הארבסט. צוויי יונגע חלוצים האבן זיך ארומגעדרייט אין דעם הויף. זיי האבן געזוכט, געקוקט, געפארשט. נאר קיינער האט מיך שוין נישט געפונען. ווי אין א טלית פון בלעטער בין איך איינגעשלאפן. איבער מיר רייפע פייגן וואס הענגען שווער אראפ פונעם בוים, פול מיט זיסקייט.